Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini Allah masih menitipkan kita semangat untuk mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamaizadah dalam program Kilatan Ramadan pada pertemuan ke-13 ini. Sebelum kita lanjutkan kajian kita terhadap tafsir surat Yasin ini, mari kita berdoa dengan baca Fatihah. Semoga dengan bacaan Fatihah ini nanti apa yang kita kaji memberikan semangat bagi kita, memberikan inspirasi pada kita untuk terus merindu dan mencintai Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita selalu diberi oleh Allah ilmu yang manfaat. Ala hadhihi niyah bisirril Fatihah. Kita masih membahas tafsir dari ayat ke-54, fal yauma la tuzlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kita akan melanjutkan pada wasairul mahlukati. Wasairul mahlukati utai setiap makhluk yabkuna iku tetap sapa syairul makhluk fil masyari ing dalem masyar fi hari syamsi ing dalem panas srengenge miqdaru alfi sanatin ing kira-kirane 1000 tahun wa ba'da dalika lan sabatene mengkono-mengkono mau yusakutin kiring sapa nasu menungso ila zulmati marang kepetangan wal mukminuna halu utai wong mukmin yahrujuna iku metu sapa wong mukminun mintil ka zulmati sange mengkono-mengkono kepetangan fi saatin ing dalem mongso dalam jam wahidatin kang siji wal kufaru halu utai wong kafir wal munafiqun lawan wong munafik yang kusuna iku manggon sapa kufar wal munafiqun miqdaru alfi sanatin ing kira-kirane 1000 tahun summa yahrujuna nuli metu sapa kufar wal munafiqun. Kemarin diceritakan bahwa ketika sangkakala kedua ditiup, setiap orang itu dibangkitkan dari kuburnya, dari, kalau dalam bahasa itu adalah dari tidur mereka. Nah, itu dari kubur mereka, dan di atas kubur inilah kemudian mereka kira-kira 1000 tahun. Kemudian setelah itu tidak ada orang yang selamat, ya, tidak ada orang yang selamat karena saking panasnya matahari akan didekatkan kira-kira 1 mil dari kepala setiap orang. Maka dari itu setiap orang akan kepanasan sampai berkeringat, ya. Kemarin di kita bahas, dan hanya ada 7 orang yang akan selamat, yaitu kemarin yang kita bahas. Nah, setelah itu orang akan wasairul mahlukat yabuna fil masyar. Orang akan berada di dalam mahsyar ini dengan panas yang begitu luar biasa, itu kira-kira 1000 tahun. Setelah itu seluruh manusia akan digiring kepada suatu kegelapan. Orang-orang mukmin, ya, kalau orang mukmin itu kira-kira melewati kegelapan itu sekitar berapa? 1 jam lah, saatin wahidatin, ya, sebentar, itu intinya gitu. Sedangkan orang-orang munafikun, orang-orang kafir, orang-orang yang sering berbohong, ya, ini kira-kira membohongkan agama itu ya kira-kira 1000 tahun. Baru kemudian dia bisa keluar dari masyar tersebut. Wa ba'da dzalika lan sabatene mengkono-mengkono masyar yusakutin kiring sapa nasu menungso ilal hisabi marang hisab wa fil hisabi lan iku ing dalam hisab asyratu suturin utawi 10 pemberhentian. Ay mawaqifat tegese tempat pemberhentian. Wa fi kulli sutin lan ing dalam setiap pemberhentian yang kusuna padha mandeg sapa nas miqdaru alfi sanatin ing kira-kirane 1000 tahun. Wa fi kulli suturin lan ing dalam setiap pemberhentian ya yus'aluna tintakoni sapa nas binau isu'alin kelawan macam-macamnya pertanyaan. Kemudian seluruh manusia akan digiring setelah dari padang mahsyar, kemudian akan menuju kepada tempat hisab, akan dihisab di hari perhitungan. Ya, di dalam tempat hisab ini ada 10 tempat berhenti, di mana setiap pemberhentian ini kira-kira 1000 tahun. Yang akan di dalam setiap pemberhentian ini nanti setiap manusia akan ditanyai tentang beberapa persoalan. Fil awali ing dalam mandek pertama yus'aluna tintakoni sapa ani sholati saking sholat. Yang pertama adalah ditanya tentang sholat. Sholat apa tidak? Dulu genep apa tidak? 5 kali apa tidak? Wa zakati lan zakat. Dulu di dunia zakat apa tidak? Sudah
hartanya cukup untuk dizakatkan, dikeluarkan kepada fakir miskin apa tidak, atau orang-orang yang berhak apa tidak. Wa fisanilan ing dalam pemberhentian kaping pindho yusaluna den takoni sapa nas an mutabihatil hawa saking anut hawa nafsu. Sedangkan yang kedua, pemberhentian kedua, manusia akan ditanya tentang ikut hawa nafsu apa tidak, dalam artian mereka hanya mengejar kesenangan dunia saja, lupa terhadap ibadah kepada Allah apa tidak. Wa fi salisilan ing dalam pemberhentian kaping 3 an hukukil walidaini saking hak-hake wong tua loro. Ini di dunia, pada pemberhentian ketiga ini akan ditanya, ketika dia punya orang tua, bagaimana sikap dia kepada orang tua, apakah menghormati atau malah durhaka. Kalau kemudian orang tua sudah meninggal dunia, apakah dia tetap kemudian mendoakan orang tua apa tidak. Wa fir rabi ilan ing dalem kandekan kang kaping papat an hukukil auladi saking hak-hake anak wal iyali lan keluarga. Kemudian yang pada pemberhentian yang keempat akan ditanya tentang hak-hak anak-anak. Jika seseorang ini diberikan amanah mempunyai anak, apakah kemudian anak ini dididik dengan benar apa tidak? Apakah diarahkan untuk menuju beribadah kepada Allah apa tidak? Apa hanya ditelantarkan saja? Nah, wal iyali dan juga kepada keluarga-keluarga dekatnya. Ini hubungannya seperti apa? Wa fil khamisilan ing dalem kang kaping 5, kandekan kaping 5 an hukukil hidmati saking hak-hake pembantu. Jika kemudian di dunia mempunyai pembantu, pembantunya ini dihormati apa tidak, dimanusiakan apa tidak, apa hanya diperah saja. Nah, gitu ya. Ini nomor 5. Wa fisati silan ing dalam pemberhentian kang kaping 6 an hukukil jironi saking hak-hake tetangga wal aqriba ilan pira-pira kerabat. Kepada dalam pemberhentian yang nomor 6 ini akan ditanya tentang hak-haknya tetangga dan juga para kerabat. Apakah kemudian mau serawung, kalau bahasa Jawanya mau serawung, mau berbaur apa tidak, atau kemudian dia membentengi diri dari sosialnya. Wa fisabilan ing dalem pemberhentian kang kaping 7 an silaturahmi saking silaturahim. Yang ketujuh, pemberhentian ketujuh ini orang akan ditanya, apakah umurnya digunakan untuk silaturahim kepada orang lain apa tidak? Apa dia sangat individualis apa tidak? Nah, ini nomor 7. Wa fisaminilan ing dalem pemberhentian kang kaping 8 anil bughdi saking marah wal adawati lan permusuhan. Yang nomor 9, pemberhentian yang nomor 9 ini ditanya apakah di waktu di dunia suka marah-marah apa tidak. Apakah suka membuat permusuhan apa tidak, bagaimana menggunakan, kalau sekarang menggunakan Facebooknya itu untuk baghdhi wal adawah apa tidak, untuk marah-marah, untuk untuk permusuhan apa tidak. Ini juga akan ditanyakan. Wa fitasilan ing dalam pemberhentian kang kaping 9 anil amri saking perintah bil ma'rufi kelawan ma'ruf wa nahyi lan nyegah anil mungkari saking mungkar. Pemberhentian ke-9 akan ditanya dulu, amar ma'ruf nahi mungkar apa tidak, apa hanya melempem saja, melihat saja. Ini ya. Wa fil asiri lan ing dalem pemberhentian kang kaping 10. Wa fil asiri lan ing dalem kang kaping 10 anil ghibati saking hibah, membicarakan aib orang lain, gosip, wanami mati lan adu-adu domba wal butani lan berbohong. Dan pemberhentian 10 akan ditanya bagaimana perilaku mulutnya, sering enggak membicarakan orang lain apa tidak, sering enggak kemudian mengadu domba, sering enggak berbohong. Nah, ini akan ditanyakan pada pemberhentian ke-10. Faman mengkote sabane wong lam yakmal iku orang lakoni sapa man. Hadhil a'mala ing ikilah amal al-qabihata kang jelek fit dunya ing dalem donya wa hafidzulan ngreksa sapa man huquq hadil madkurati ing hak-hake ikilah kang den sebut ya muru mongko nglewati sapa man min hada suturi sang ikilah pemberhentian al-asyrati kang 10 fi saatin ing dalem wektu wahidatin kang sedelok kang siji, maaf. Waman lalu ta sabane wong lam yafati ora ngreksa sapa man huquq hadhil madkurati ing hak-hake ikilah kang den sebut yam kusu mongko mandek sapa man fi kulli sutur ing dalam setiap pemberhentian miktaru alfi sanatin ing kira-kirane 1000 tahun. Nah,
Ini barang siapa yang di dunianya tidak melakukan hal-hal yang jelek tadi, seperti berbohong tadi, namimah dan lain sebagainya tadi, dan menjaga hak-haknya anak, hak-haknya orang tua, hak-haknya kerabat, maka orang ini akan melewati 10 pemberhentian tersebut dengan cepat, fi sa'atin wahidatin, ya kalau jam ya 1 jam gitu ya, atau dengan cepat lah intinya. Kemudian orang yang tidak menjaga hak-haknya orang yang disebut tadi, dengan orang tuanya berani, dengan anaknya ditelantarkan, mulutnya juga selalu kemudian untuk berbohong, untuk namimah, tangannya ngetik juga, ngetik di media sosial ya untuk kemarahan dan lain sebagainya, maka di fikul lisuturin, maka dalam setiap pemberhentian ini kira-kira 1000 tahun. Jadi kalau ada 10 ya berarti ini ya 10.000 tahun. Wa ba'da dzalika lan sabadane mengkono-mengkono mau yusaku den giring sapa nasu manungsa ilal makani saking marang makan, marang tempat alladzi tansyuru kang sumebar alaihim ing atase nas apa dafatiru amalihim, daftar-daftar amal-amale nas wayat tawakofuna lan kandhek sapa nas fidalikal makani ing dalem mengkono-mengkono tempat miqdaru alfi sanaten ing kira-kirane 1000 tahun wayu to lan den paringi sapa nas sapa wong daftaro ba'dihim wayu to lan den paringake apa daftaru ba'dihim, daftare sebagian nas bi imanihim kelawan imanin nas bayadon hale mencorong putih wayu tolan den paringi apa watan den paringake apa daftaru ba'dihim, daftare sebagian nas bisimalihim kelawan nggon kiwane nas sawatan hale item wa ba'duhum lan utai sebagian nas min waroi duhurihim iku saking mburi punggunge nas sumaja nuli takon nuli teko opal hitabu perintah. Sampai sini. Kemudian setelah itu orang akan digiring kepada suatu tempat di mana di tempat tersebut setiap orang akan diberikan daftar amal mereka. Ya, di dalam tempat tersebut kira-kira ya 1000 tahun. Jadi ada orang yang beriman akan diberikan daftar dari sebelah kanan mereka dengan tangan kanan mereka bayadon. Ini daftarnya itu putih gitu ya. Sedangkan orang yang sebagian manusia juga ada yang diberikan dari sebelah kiri dengan tangan kirinya itu daftar hitam ya. Daftarnya itu hitam gitu. Kemudian ada juga yang bahkan diberikan dari belakang punggung mereka. Sumaja anuli tumeka apa hitabu perintah minggi balilai sangking ngarai Gusti Allah taala ikra maca sira kitab ing kitab ira kafa mongko nyukupi binafsi kawa apa dhewe ira alyoma ing dalem dina iki alaika anta sira hasiban apane ngitunge wae jituna lan nemu sapa naswitil kadafatiri ing dalem mengkono-mengkono daftar kulama ing setiap perkara amilu kang ngerjake sapa nas fil dunya ing dalam dunya minal khairi sing kebaguan wasyar lan kejelekan sumaya kulna nuli ngucap sapa nas ya wailatana duh cilaka kita ma utaya apa li hadal kitab iku kedue ikilah kitab la yuhadiru ora lacut ora menipu ora goroh ora korupsi apa kitab sohirotan ing dosa cilik wala kabirotan lan ora dosa gede illa aso kejaba lala sob aso bukan asor ya lala illa aso kejaba ngitung apa kitab ing sohiroh au kabiroh. Nah, kemudian Allah memerintahkan bacalah kitabmu di hari ini, cukuplah dirimu sebagai penghitung kepada dirimu sendiri. Maka orang-orang akan menemukan, setiap manusia akan menemukan daftar setiap apa yang telah dilakukan di dunia, baik kejelekan maupun kebaikannya. Dulu sholat, oh catatan baik ada. Dulu kok berbohong, oh catatannya juga. Maka setelah itu manusia akan mengatakan ya wailatana, duh cilaka. Ternyata kitab ini, catatan ini tidak ada sesuatu pun yang mengkorupsinya.
Baik itu dosa kecil maupun dosa besar semuanya dihitung, semuanya dicatat. Sumayusaku nuli den giring sapa nasu menungsa ilal mizani marang timbangan wa maudhiul mizani lan utawi tempate mizan kudamal arsy iku ing ngarepe arsy wa fi kafati lan iku ing dalem sandinge pinggire mizan al aimani kang tengen yakumu jumeneng ngatek sapa ridwanu malaikat ridwan khazinul jannati iku kang jaga surga mal malaikati sertane malaikat wa ma'ahu la sawab gitu ya mal malaikati lala sawab di satu kitab wa ma'ahu ya kalau di sini ma'al malaikati wal khilali lan pira-pira perhiasan wal buroki lan burok wa fi kafatihi lan ing dalem pinggire mizan al aisari kang kiwa yakumu jumeneng ngadeg sapa al jabaniyatu malaikat jabaniyah masalah sili sertane rantai wal aghlali lan belenggu wa kullun nasi lan utai setiap menungso kanu ana sapa nas hamilina itu nggawa kabeh auzarohum ing dosa-dosane nas wa hasanatihim lan kebaikane mas wakifina kang jumeneng kabeh indal mizani ing dalem sandinge mizan. Lah kemudian manusia setelah itu akan digiring menuju kepada mizan atau timbangan amal. Tempat mizan itu di depan arsy. Di sebelah kanan mizan, timbangan itu ada malaikat Ridwan, penjaga surga beserta malaikat dan juga perhiasan dan juga buruk. Sedangkan di sebelah kirinya ada malaikat Jabaniyah yang membawa rantai dan belenggu. Setiap manusia di situ akan membawa dosa dan juga kebaikannya. Di samping timbangan tersebut. Artinya kebaikan sama keburukannya nanti akan ditimbang. Sumayunati nuli undang-undang sopo munatin, sopo nadi kalau di sini orang-orang yang undang-undang ya ayuhan nasu he menungso ungduru podo ningalo sira kabeh ilal mizani marang timbangan fa innahu mongko satemene kelakuan yuzanu den timbang apa amalu fulanin amale fulan ibnu fulan wa yataqafuna lan jumeneng sapa nas indal mizani ing dalem sandinge mizan miqdaro alfi sanaten ing kira-kirane 1000 tahun. Jadi pada waktu itu setelah orang-orang ini sampai kepada mizan ada seruan, wahai manusia, lihatlah timbangan itu. Sesungguhnya orang akan ditimbang, ya, ditimbang dengan sesuai dengan amalannya. Lah maka orang ini ketika di mizan ini juga sama. Ternyata lamanya itu kira-kira 1000 tahun. Wani Nabi lan saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ana satemene kelakuan yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Ya ati teko sapa wahidun wong siji min umati saking umat ingsun ilal mizani marang timbangan walau lan iku dhewe wahidis atun utahe 9 lan 10 apa sijilatin catatan bukune minal auzari saking catatan amal sijilat minal auzari saking dosa wasayati lan kejelekan wa kullu sijilin lan utahe setiap catatan amal tuluhu iku utawi dawane kulo sijil mudal basori ing sak dawane pandangan sumaya kulo nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah ya ibadihe kawula ingsun hal tungkiru ana tong mungkiri sira bimaklan perkara fi hadis sijilati ing dalem iki buku catatan amal awil katibuna utawa wong utawa malaikat kang nyatet kabeh ya khelituna iku kliru kabeh sapa katipun waya kululan njawabi sapa abdu hamba la ora ya robihe pangeran ingsun kulo mau te setiap perkara fi hadis sijilati ing dalem ikilah catatan amal ana utahe ingsun kot faaltu iku teman-teman nglakoni sapa ingsun hu ing ma fit dunya ing dalem donya falama jala mengko ora nggon mlayu iku mojo teli kedue ingsun lil ingkari kanggo ngingkari. Sampai sini dulu. Kemudian diceritakan bahwa Rasulullah pernah bersabda, besok itu di hari kiamat itu ada salah satu dari umatku, ada seseorang dari umatku itu pergi ke mizan. Dan
dia itu mempunyai 99 catatan kejelekan. Jadi buku catatan kejelekan dosa itu, di mana setiap bukunya itu panjangnya kalau kemudian digelar itu kira-kira sejauh pandangan mata. Sejauh pandangan mata itu berapa? 50 kilo. Nah, itu satu catatan, padahal ini 99. Kemudian Allah berkata, menanyai hamba tersebut, wahai hambaku, apakah engkau mengingkari apa yang ada dalam kitab ini? Dan orang yang malaikat yang mencatat ini salah, keliru? Hamba ini akan mengatakan, la, tidak. Wahai Tuhanku, setiap apa yang ada di dalam kitab ini benar-benar saya melakukannya di dunia. Sehingga saya tidak ada jalan, tidak ada tidak ada tempat untuk mengingkari apa yang ada di dalam buku ini, catatan ini. Tsumma yaqulu nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah Ta'ala ya ibadihi kawula ingsun laka iku kedue sira indi ing dalem sanding ingsun hasanatun utawi kebagusan. Satu kebagusan wa ana lan uta ingsun la azlimu ora bakal dolimi sapa ingsun laka marang sira al yauma ing dalem dina iki wa akhrajalan ngedalakan sinten Allah Gusti Allah Ta'ala warokotan ing satu lembar miqdara asbuin ing kira-kirane sak driji wa alaihalan iku ing atase waraka maktubun utawi catatan asyhadu alla ilaha illallah wa yaqulu lan dawuh sinten Allah Gusti Allah ya ibadihi kawula ingsun ma farokta ora misah sira fit dunya ing dalem donya hadil kalimat ing ilah kalimat hatta ata sehingga nemoni sira nekani sira fi safiril qalbi ing dalem luangane kubur ing dalem pinggirane kubur al-yauma ing dalem dina iki la ufariku ora misah sapa ingsun ka ing sira min hadil kalimati ing ikilah kalimat wala azlimu lan ora bakal ndolimi sapa ingsun al-yauma ing dalem dina iki li ahadin marang suci-suci fatudu mongko den salahake apa al sijilatu catatan amal, buku catatan amal fi kafatihi endalem pinggire sebelah sisine mizan watu ulan ten selehake apa tilkal warakatu mengkono satu lembar fi kafatin ing dalem sisi ukhra kang weneh watur jaulan den unjukake den menangake apa tilkal warakatu mengkono satu lembar ala sijilati ngalahake ing atase buku catatan li anna ismallahi krana satemene asmane Gusti Allah wa isma habibi lan asmane kekasih Allah a'dhamu iku luwih gedhe wa a'la lan luwih agung wa a'dhamu iku luwih agung wa a'la lan luwih luhur luwih dhuwur fala sya'a mongko ora ana suwi-suwi ku maujud a'dhamu iku luwih agung minhuma ketimbang ismullah wa habibihi. Sampai sini dulu. Jadi setelah itu Allah mengatakan setelah ada hamba Allah tadi datang di hari kiamat dan kemudian ditanya apakah ini benar apa yang kau lakukan, benar apa tidak, kemudian mengatakan iya. Kemudian Allah bertanya, wahai hambaku, dalam catatanku engkau memiliki satu kebaikan dan saya tidak akan menzalimimu pada hari ini. Dan kemudian Allah mengeluarkan satu lembar kira-kira sebesar satu jari gitu ya. Di dalamnya itu ada tulisan asyhadu alla ilaha illallah. Kemudian wa yaqulullah, Allah mengatakan wahai hambaku, engkau tidak pernah meninggalkan ini di waktu kalimat ini waktu di dunia sehingga engkau sampai kepada kuburmu. Maka hari ini saya pun tidak akan memisahkanmu dari kalimat ini. Dan saya tidak pernah melakukan kedoliman kepada seseorang, satu orang pun. Maka kemudian ini ditimbang ya. Catatan amal yang 99 buku tadi ditimbang di sebelah satu sisi timbangan, terus kemudian satu lembar yang diberikan oleh Allah tadi ditimbang pada sisi yang lain. Ternyata apa? Watur jahu tilkal warokoh.
Ternyata satu lembar itu lebih berat daripada 99 kitab catatan amal hamba tadi. Ini karena apa? Li'anna ismallahi wa isma habibi a'dhamu. Karena apa? Karena asma Allah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asma habibi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah a'dhamu. Itu lebih besar, lebih luhur, lebih agung daripada hal lainnya. Maka tidak ada yang lebih agung dari kedua asma tersebut. Makanya inilah kenapa syahadat itu menjadi sangat penting, ya, menjadi sangat penting bagi setiap muslim untuk melanggengkannya. Makanya dikiran asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah. Nah, ini penting. Siapa tahu ini nanti jadi warokoh ini, jadi lembaran-lembaran yang akan memberatkan timbangan kebaikan kita. Jadi menjadi timbangan kebaikannya menjadi lebih banyak itu ya, lebih berat. Qolat ngendika sapa Aisyah radhiyallahu taala bertanya sinten Aisyah radhiyallahu taala anha, ya Rasulullah hal yadkuruna ana ta eling sapa nas ya lahum ing keluargane nas yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Qolan jawab sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nam ya illa fi salasati mawadi kejaba ing dalem telu pira-pira panggonan. Yakni ngersakaken sinten Gusti Allah, sinten Kanjeng Nabi layak diru ora kuwasa sapa atun suci wong suci ayat karo yen to eling sapa ahad dan wong suci fi salasati mawadi dalam telu pira-pira per panggonan. Alawalu kang pertama inda qiraati dafatiri a'malihi iku nalikane maca daftar amal-amale ahad. Wasani lan kang pindho inda wazni amalihi iku nalikane nimbang amale ahad. Wasalisu lan kang telu ala sirati iku nalikane sirotol nalikane lewat as-sirat. Siti Aisyah itu pernah bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasul, apakah pada hari kiamat nanti orang-orang manusia itu akan ingat keluarga mereka? Kata Rasul, iya ingat, kecuali pada 3 tempat. Saking saking gawatnya ini ya. Saking sibuknya dia ya, sibuknya orang ini. Apa yang pertama? Qiraati dafatir amali. Ketika membaca daftar amalnya. Ini surah sempat ingat orang lain. Kemudian yang kedua inda wazni amali, ketika nimbang amalnya. Nah, ini juga tidak sempat. Karena saking mungkin takutnya mbok-mbokan lebih berat kejelekannya atau mungkin karena melihat amal jeleknya lebih banyak itu ya, sehingga ketakutan. Wasalisu, dan yang ketiga adalah ketika melewati as-sirat. Sumaya ciunuli teko sapa malaikat wa tasyukulan giring sapa malaikat anna saya manusa ila surati marang sirat wa huwa halu ta sirat jisrun iku jembatan mamdudun kang den dawake alamat ni jahanam ing tengah jahanam adaku kang luwe lembut minasyari sangking rambut wa haddu lan luweh landhep minas saifi ketimbang pedang wa jahanam ulan utai jahanam tatawi dalem sak ngisore as-sirat wa naruhalan utawi genine jahanam talhabu iku bulat-bulat apa naruha ala fawqiha ing dalem sak dhuwure jahanam wa zabaniyah lan utawi zabaniyah yarmuna iku padha balangi sapa malaikat zabaniyah al-usata ing wong kang maksiat ahli maksiat ala surati ing atase suratul ala sirat wa alihalan iku atase wa alihalan iku ing atase tempat asyirat jahanam ini sab'atu mawaqif di atas jahanam tadi sab'atu mawaqif utawi pitu pira-pira panggonan wa tulu siratilan utawi dawane asyirat migdaru salasi alafi sanatin iku kira-kira 3.000 tahun mlaku. Alfun utawi 1000 alfu sanatin utawi 1000 tahun sungudun iku munggah, dalane munggah. Wa alfu sanatin lan utawi 1000 tahun hubutun iku midun wa alfu sanatin lan utawi 1000 tahun mustawin iku padha atau datar. Wa fi kulli mauqifin lan ing dalam setiap mauqif pemberhentian yus'alu
Den takoni sapa anasu menungso ansyaini sing suci-suci wahidin kang siji. Sampai sini. Kemudian setelah timbangan tadi, setelah di mizan, manusia akan digiring malaikat menuju asyirat. Asyirat itu apa? Asyirat itu semacam jembatan yang panjang mamdud di tengah neraka jahanam. Ya, di mana jembatan ini ada kuminas syar. Jadi lebih lembut daripada rambut. Kalau orang dulu mengatakan jadi rambut binorob itu. Jadi kalau rambut dibagi 7. Wahadu minas saif dan lebih tajam daripada pedang. Dan jahanam ini di bawahnya. Karena kan di tengah-tengah jahanam ini tadi. Di mana jahanam ini apinya menyala-nyala di bawah jembatan tadi. Di bawah syirat tadi. Dan malaikat Zabaniyah, wah ini malaikat Zabaniyah itu wis lewati asyirat itu yarmunal asungsat. Jadi melempari orang-orang yang maksiat ini biar kepleset gitu ya. Di sini di atas asyirat yang ada di tengah-tengah jahanam itu ada 7 pemberhentian ya. Yang kira-kira itu 3 tahun ya. 3.000 tahun perjalanan. 1 tahun perjalanan itu harus berjalan itu munggah naik, 1.000-nya lagi turun, 1.000-nya lagi datar. Dan di setiap pemberhentian ini manusia akan ditanyai tentang satu hal. Al-awalu yang pertama anil iman itu setengah saking iman. Yang pertama ditanya iman apa enggak di dunianya. Wasani lan kang pindho anis salat sing salat dulu salatnya bolong-bolong apa tidak. Tadi sudah ditanya, sekarang ditanya lagi. Ya, jadi berlapis pertanyaannya. Wasali sulan utai kang telu ani zakati sang zakat. Nah, tadi yang ketiga ini ditanya tentang pemberhentian ketiga ditanya tentang zakat. Zakat apa ini? Warobi ulan utai kang kaping 4 pemberhentian kang 4 ani somi sang poso. Ramadan ini puasa apa tidak, apa bolong-bolong, apa posone poso beduk apa poso sampai maghrib. Nah, ini ditanya. Wal khamisulan utawi kang kaping 5 anil haji tentang haji. Kalau yang mampu ini haji atau tidak, hajinya mengikuti rukun syarat atau tidak. Wasati sulan utawi kang kaping 6 anil wudu sang wudu wal husli lan adus. Yang nomor 6 permintaan anil wudu. Wudunya itu sempurna apa tidak. Jadi kalau kita lihat mungkin ada orang itu wudu ada yang tidak tertib, ada yang membasuh tangan tapi tidak sampai siku. Ini ya tidak sah. Makanya ini ditanya juga wudunya dan juga mandinya. Mandinya ini sudah benar apa belum? Ya, untuk menghilangkan hadas besar tentunya. Wasabi ulan utai kang kaping 7 ani zulmi iku saking kedoliman. Di dunia itu dolim apa tidak. Waman utai sabane kosora iku pepeko sebab menahan hadis asyai sang iki lapor koro almat kurati kang den tutoriam kusum mongko mandek sapa man fi kulli mauqifin ing dalam setiap pemberhentian miktaro alfisanatin ing kira-kirane 1000 tahun. Wa ila lamun ora ya muru mongko lewat sapa man ala kulli mauqifin ing atase setiap pemberhentian fisahatin ing dalam mongso wahidatin kang siji. Jadi yang barang siapa dalam 7 pemberhentian ini di dunianya kok tidak melaksanakan, ya ora salat, ya ora poso, ya enggak tidak iman, ya, wudunya tidak sempurna, mandinya tidak sempurna, selalu berbuat kedoliman, maka dia akan berhenti pada setiap pemberhentian ini 1000 tahun. Tetapi jika tidak ya dia hanya lewat sebentar gitu saja. Wa yaumul kiamati lan utai dina kiamat yaumun niku dina wahidun kang siji lakinatul lahu tetapi utawi dawane yaum miqdar khamsina kira-kira miqdar khamsina iku kira-kira 50 apane alfa sanaten 1000 taune bi tibari hadhil mawaqif kelawan
ibarate ikilah pira-pira tempat pemberhentian liana fi yaumil kiamati krana satemene iku ing dalem dina kiamat khamsina apa 50 mau kifan apane nggon tempat berhentine fayam kusu mongko mandek sapa al makhluk fi kulli mauqifin ing dalem setiap pemberhentian miqdaro alfi sanatin ing kira-kira 1000 tahun. Jadi di akhirat itu sebenarnya harinya satu, ya. Tetapi orang yang menjalankan, orang yang berada di akhirat itu kira-kira sebanyak atau selama sampai akhir ini ya, sampai jahanam apa sampai surga ini kira-kira 50.000 tahun. Karena apa? Ada 50 tempat pemberhentian. Kalau satu pemberhentian itu 1000 tahun, berarti ada 50.000 tahun untuk sampai kepada proses terakhir. Mlebu neraka apa mlebu surga gitu ya. Fa'aluman. Oke, sudah sini aja, sudah 35 menit. Oh, lanjut sedikit lagi. Faluman mongko te awale wong yang muru kang lewati sapa man ala surat yang ada surat Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqifulan mandek sinten kanjeng Nabi ala surat yang ada surat wa yaqululan ngendika sinten Allahumma do Gusti Allah salim mugi nyelametan panjenengan umat ing umat den falama amara mongko nalikane perintah sinten kanjeng Nabi ana saya ala surat ing ala surat ente sirat taji mongko teko apa malaikat biroyati kelawan kelawan bendera wal liwailan yo bendera wa yutolan den paringi sapa Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liwa alhamdi ing liwa alhamdu tuluhu utawi dawane liwa masiratu alfisanatin utawi mlaku 1000 tahun walehi lan iku ing atase liwak maktubun iku den maktubun iku den catet den tulis apa salah satu suturin telu garisan telu tulisan al awal utai kang pertama bismillahirrahmanirrahim wa tsani lan utai kang pindho alhamdulillahirabbil alamin wa tsalisu lan utawi kang kaping telu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa yakumulan jumeneng sinten kanjeng Nabi sinten Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahtahu ing sak ngisore liwawe stami ulan kumpul sapa al anbiya pira-pira nabi wal ulama sholihun lan wong padha saleh wa syuhada ulan wong kang padha mati syahid wa siddiquna lan wong padha kang bener tahtahu ing dalem liwa. Lah ini orang yang pertama kali orang yang wa awaluman yang melewati sirat itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti di sirat ini Nabi akan berdoa, Allahumma salim ummati, ya Allah selamatkan umatku. Inilah kenapa kemudian ada syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya barang siapa yang kita sering menyebut asmanya, membaca sholawat kepadanya, semoga kita mendapatkan Allahumma salim ummati. Maka ketika manusia diperintahkan falama umiro saja ya, falama umiro nalikane diperintahke sapa anasu menungso. Maka ketika manusia itu diperintahkan untuk melewati sirat ini, malaikat membawa bendera, ya, membawa umbul-umbul dan bendera ini ya, yang diberikan kepada Rasulullah SAW yang disebut dengan liwaul hamdi atau liwa pujian, yaitu panjangnya kalau untuk berjalan itu kira-kira 1000 tahun. Dan di dalamnya itu tertulis 3 tulisan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, di mana Rasulullah itu berada di bawah bendera tersebut dan begitu juga berkumpul para nabi, para ulama, para solehun, para syuhada, para siddiqun di bawahnya. Semoga kita semuanya digolongkan menjadi solehun ya, pada orang-orang yang soleh wa siddiqun. Ya. Mungkin itu. Nah, ini sampai sini dulu, nanti kelanjutannya bagaimana setelah
melewati sirat ini nanti apa yang akan diperintahkan lagi oleh Allah sampai kepada pemberhentian terakhir atau surga atau neraka. Mungkin itu dari saya. Semoga apa yang kita pelajari hari ini memberikan semangat kita untuk terus mendekat kepada Allah sehingga kita dihindarkan dari sesuatu yang nanti memberatkan kita dalam perjalanan di akhirat. Akhirul kalam, alhamdulillahirabbil alamin, wallahu a'lam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.